العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1445 sinin xasu kabu sun xaso lenki simiti a ɲeru. Miladiya 2014 sinin xasu ɲeru lenki a ga karago. Suratu Yusufa alayhi salatu wassalam, lenki darsu 15. Wa lenki wa aya tammundi faydanu ɲa noxoni. Ken koto o ɲi ga da fayda laga katta 119ya. Lenki العشرون بعد المئة, 120 gelli faydanun ŋa. وفي هذا ما يدل على أن إخوة يوسف ما كانوا أنبياء لا أولا ولا آخرا، لأن الأنبياء معصومون عن التواطؤ على الظلم والبغي، والأنبياء لا يكيدون ولا يمكرون ولا يدبرون في قتل مسلم، بل كانوا مسلمين فارتكبوا معصية ثم تابوا. Awa ke aya di gelli dalilen ŋa, a do ke qissa di, nanti Yusufa axinu ku i ma ɲi annabi ɲimmu ya. Ta hana i ma annabi ɲimmu ya, i lagarun xa ga i ma ɲi annabi ɲimmu ya. Warni annabi ɲimmun ŋa, i kun ŋa i tangante ɲaana, baka maxa gemme maxa, toɲangunden do yadantaxu maxa. Idan annabi ɲimmu masumun, i kun ŋa i tangante ɲaana anil kabair, baka junubu xoru maxa. قبل النبوة وبعد النبوة. Annabi ɲimmaxun kana da halle junubu xoru i nta dabarni abadan. Sahih, annabi ɲimmun ŋa i nta junubu xore, i nta ken dabarni abadan. Annabi ɲimmaxun kana da halle. Ken ɲa ni fare alayhi salatu wassalam, a tarixin di, an ta ŋalli nan tara junubu xore dabar noxu su. Abadan. Walakin hube ga na ti kan moxo ga ni Musa da seren kara, o na ti taban, Musa ga lenne xa xawɲe, junubu xore ti futunde ɲa ni. Ay meti min ash-shaytan, ke giri gelli shaytan ya, intaha. Idan annabi ɲimmun ta maxa gemme ɲaana toɲangunden do yadantaxun kamma, i nta hera bure dabarni, nanti na silami xa ga kari. Bilaks, annabi ɲimmun na soron xilli katta silamaxu ɲa, i nta silami kari, a na sariya ŋa ma ti silami ben xawa kalla. I ɲi mani ya, silaminu ɲa ɲi Yusufa axinu ke i tanni, i da junubu xore dabari, ken palle i tubi nan caage do halle, ken ni digan fana ŋa. وقيل كانوا أنبياء فكانت هذه زلة منهم، ولا يستحيل في العقل زلة نبي. Hillandi gumun ti, i ti i ɲi annabi ɲimmu ɲa yi. Amma ken futunde a ga di kita. وهكذا haqiren nta balla nan ta annabi ɲimmen na futunde dabari. A ra futunde dabarini xa wa sagene do halle. Idan i kuntu ken futunde bane. وهذا يرده أن الأنبياء معصومون من الكبائر على ما قدمناه. Kewa, hongi dan ke digame sagandini hube o ga da koni gelli ta hana, nan ta annabi ɲimmun ŋa, i tangante ɲaana baka junubu xoro maxa, annabi ɲimmaxun kana da halle. Idan, nanti ɲi annabi ɲimmu ɲa yi, kewa sagandini. Sikkandi, وقيل ما كانوا في ذلك الوقت أنبياء ثم نبأهم الله. Sikkandi gumo kunti, ken paxatin ŋa i ma ɲi annabi ɲimmu yi. Nxa a halle i tubi halle Allah subhanahu wa ta'ala di ɲa mana di ɲa annabi ɲimmun ŋa. Ku digamu sikki be hakene kay, والأول أصح, ho hana ke ken ɲa n cahanta. Idan Yusufa axinun ŋa, i ma ɲi annabi ɲimmu ya abadan. Sahih, a me bana ɲi annabi ɲimmen ŋa. 221, 221 gelli ke sora barkante faydanun ŋa. الإخوة قد تختلف أحوالهم مع اتحاد الأصل الذين ينتسبون إليه، ولا الذي ينتسبون إليه، هذا صح. واتحاد الخودة والبيئة البيتية. Axinu i ra wa ɲini i alihalan ŋa soxini bakka me ya. Ke axi alihalan cire, ke alihalan bure, ke aqidan cire, ke aqidan bure, ke hadamaren baxun cire, ke hadamaren baxun bure. Kahini leslim bane gan kaxun ŋa, a ra wa ɲaana i su dammi codi katta lesli bane. Haba bane, walla ma bane, walla ka bane, walla dingira bane. Amma i meno alihalanun ŋa kun ŋa me soxini. Warna Allah subhanahu wa ta'ala a di su ɲa axinu ya bugura bane ŋa. Walakin ay jikkunu coxini me ni aqidanun coxi me ya. Awa shairu ŋa ra ko moxon be, أبوك أبي والأصل لا شك واحد، ولكننا صنوان ورد وفروع. N paba, an paba ni n paba, lesini ŋa sikka nta di bane yani. Amma n ke ra n ke ɲimme, o wa xo mani, o wa xo itti hugu lesininun ŋa, a di gingun ŋa. Yani gingu benu, itte ŋa na baga, itti hugun bugandi. Hugu ku benu hakkene be kumpay kene siniwanu ɲeni kun ŋa. Yani gingi gingu ɲeni ga bakkanon ŋa. I su lesilini bane xa gingu ku su nta ɲaana bane. Tanan nan parampara bane ŋa, tanan nan xanta bane ŋa, tanan nan telengonta bane ŋa. Amma lesilini bane ayi. فيوسف وإخوته كانوا كما قال أبو طيب. Yusuf di axinun ŋa, i ɲa xo Abu Tayyib ga ra kebe ko Sayfu Dawla xibaren di. A ti, تفرقهم وإياه السجايا ويجمعهم وإياه النجار. Sayfu Dawla, i man ke ɲani, fonnan cire ɲani, yampana ɲani, sere siri ɲaŋana ɲani. Hisiri ɲaŋana ɲani. Amma kebe ga na a soro ŋa mare mu kutano ɲani, golli buri ɲaŋano ɲani, sondomen kante ɲani. Amma i su ni kannan xa Nizar, i su xabila ni Bani Nizar ya. Idan Sayfu Dawla, Abu Tayyib ga sugunu, a ti jikku ŋa di ha i bakka me di. Nxa lesli bane ken ŋi i da kappa me ya. Yere lalla ho ga na ŋari shakilu ga nta ra ti Najjar, Najjar ken ni menuisier ɲa Soninka xannen di. Amma an-Nijjar bi kasri nun, Nijjar, Arabun xannen da ni mani al-aslu lesli. صحيح. 122. 122 gelli faydanun. غضب الحاسد على من لا ذنب له. Hasidin butten na ko kamma, yemmen kamma, yemme kebe junubu ga nta dangani. Hasidi daiman a baqa sere nan buta a ŋa ɲini junubun ta kaman ŋa. Yani hasidi ŋa buttu kebe a ga ra kebe hasida ko yala kama ɲimme an da ho ɲa duda. Yala kama ɲimme an da xeeri ɲa duda. Yala yan da jamu ɲa duda. Abadan, ɲaŋinda nan ni Allah yi. Amma hasidi daiman a wa buttu sere junubu ga nta kebe dangani. ترتيب القتل على مجرد كون يوسف أحب إلى أبيهم منهم مما لا يقبله العقل، والدافع الحقيقي لهم على إرادة قتله إنما هو الحسد الحقيقي. Nanti Yusuf, a haba wa munda di nanti kun ŋa bane, ken peti junubu ya, i ga n xawa moxo sironda ɲaana nanti wa Yusuf karni ti ken sababun ŋa. Haqilen nta ra ga na nanti ke bane an cigi ga kalli. Ɲontondanan paxi xanni kannan xa kebe ga di ɲontoni wara kallen kamma ken ni, إنما هو الحسد الشخصي. A ni kannan xa Yusuf yimme jati ke hasidaxu. I haba xanu do hotana kempe, innama hasidaxu ken banandi waray. Idan hasidin buttu sere yi, junubu ga nta kebe. Ken ɲa na haxatunni sere ga sere ŋalli. Soron ŋa hasidaxunu na xon na xon ma kamangala sami karsana mani ɲaana. Mani jikkune, mani daga moxone, ma soron ŋa balle kundu, mi ga hasidaxu. Junubu ho hontayi, amma ko an da hasidaxu i ra nta xanna, intaha. Warne hasidin buttu sere yi, sere be junubu ga nta yi. 123، 123, gelli ke sora barkante faydanun ŋa. الأصالة والتربية قد لا يفيد شيئا إذا كان العبد لم يمد بالألطاف الإلهية والتوفيقات الربانية. Lesli sire, a do xorondi moxo sire, haxatuna nta hoho na hana. Lesli n cirandi, n bogura n cirandi, n xoro xorona sire ɲe, haxatuni a nta hoho na hana. A nta hoho na hana kan paxatiya, gelli a kaman ŋa, A ga ma maxa gemu tunkan na i nema moxo moxonten ŋa na ken jidi katta yi, na maxa gemu Alla n bate n danŋa ni, Alla sili ke ra xoro ra ken ta xoro sirono. Idan sara mi can kuntun katu nan tinke, walla ken ga hen xoro ra na kundoa, o na ko nan da ku hillinta ho sirono ma Alla ga na maxa gemu. A ga na maxa gemu sawaba n danŋa ni biranbe. A ga na maxa gemu tawhidu ŋutten da, sunna ŋutten da, ken paxata Alla sili ke dan xoro ra ka wa sirono ŋa. Xa ku ga siro siro madama Alla ga ma maxa gemu ko a ɲaana hi xafun ŋa. Dama nan na ŋa Alla sere sir lemme ɲaana o da humu ke danŋa ni. Amma wa a gida ɲaana xumbane. Badan na ŋa Alla ga xoro, xoro, xoro rabe an ta xa wa ke dabarini. Amma xumbane wa ko dabarini hube gan xoray. حتى تؤدي الأصالة والتربية أثرها وثمارها، لا بد من استعانة العبد بربه حتى يوفق إلى مطلوبه ويهتدي إلى سبيل ربه. Kudo hadamarenme lesilaxun da xororanŋa, yani dambi siren do xororanŋa, kunna batte, kenni, kun pillini batten kini. I ni tirenmen xaxa mana i da hadamarenmen naha, kare sunta ma kamaŋana dema mure ɲa ti Alla. Amma ka i lesili ke surenŋa, amma ka wi xorora ke, a na dema mure ɲa nanti Allah subhanahu wa ta'ala ni maxa gemu, kuda ga kebe mundu na, a na kati kiɲe kenŋa, a na kande ga gadi kati kaman killenŋa. Warni tun kanti jalla fi ula, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Idan, axa ho dere Alla ne ken ni kannan xaxay, kebe ga kanna Alla dinanta axa susu kahumanten. Idan, lesli bane he. Manda faren paso susu kahumanten ŋa ken niya, ayan kanna Alla dinanto su kahumanten ŋa alayhi salatu wassalam. Sha'irun na tungun ko a ga ti, لقد رفع الإسلام سلمان فارسي كما وضع الكفر الشريف أبا لهب. Sha'irun ti silamaxun ŋa, Salman, kebe ga baka Iran, hari Arabe meheti, silamaxun da ke murugina kiɲa xason kammun ŋa. A xoy kafiraxun xa uruginti Abu Lahab a ga da yanqandi moxon be. Na ɲa sere maxa yanqanten ŋa, ma xiyaman kota langandano ŋa langana. 124، 124 gelli ke sora fayda sirun ŋa. إن إطلاق العنان للعواطف يزيد الخرق اتساعا، بحيث يكون المرء في شر فيقع في شر أعظم منه. Na xarabin kaccu ŋa ra, العنان بكسر العين, a ni kannan xaxa سير اللجام. Xarabin kaccu العنان. Amma an ga na ti العنان بفتح العين, ken na إذا نظرت إلى سماء, an ga na hayindi katta kammun ŋa, ho kebe ga bangenan dangani. Sahih, kanga ke ho be ga bangenan dangana kammu ke hay, ken ɲa toxoni العنان. Arabun xannen ŋa tabullen xa gelli nanti العنان. Amma العنان ke yani xarabin kaccen ŋa. Na xarabin kaccun ŋa ra, yonkin ga an cagandini kebe kamma, ken ŋa an ta boxon jidini hohoy ma ga nta yurwoy. Doroki boxonten ŋa maxa, seren nan doroken boxo, doroke ke wan kittendi. Man nan gin doroken boxo na an butu, an da ŋa ra din doroken boxo, an ŋa ho kappa boxen ŋa. A hutunde ke na ho a kappa yi, maka hem. An na ra ga na kita ti haqiran na lihinda na munda ga lipi moxon be. Xa nan toxo a na din doroken boxo, a ga ma saxa ya karawa ɲimme na ŋuɲi, ho an kappa boxen ŋa. Maka he, يزيد الخرق اتساعا. Awa i ran xasen jidini, a boxon jidini, yurwaye, an ta sorondini abadan. Ken biren ŋa hadamarenme ŋa ɲaana ho bure a di, a xenno ho bure tana di hube ga n xora dinanta ga xenu kebe. Ken ɲa ni fare sallallahu alaihi wasallam, a di sahabanun de hisu ga na ri, daiman hisu ga na ri, hiyano ŋa awatif, a do al-aql wa rahma, Hinga na ri a siren da buren to, o na jarna ti kannan xaxa bil aql, o na jarna ti haqiren ɲa. Amma bil awatif, o yonkin go sagandini na kebe yambo kano gana to, o na jara ti ken ɲa bonno. Fare sallallahu alaihi wasallam, yo miside ndu kota go, ko miside fare miside alaihi salatu wasalam. Nke dan ke miside heti. Fare miside sallallahu alaihi wasallam. Hori gundugan ke ɲugora anta misiden kiten tu. A da tanjinjo ŋa misiden di. Wala anta misiden kiten di. Sahabanun ŋa i da goɲalle maxo bil awatif. I yonkin ga ra ke be yambi yaxen kane, sahabanun da goni yalle ma wuti ken ɲa. I da hata mananga sir busina, busira heti ke yere, i heren pente. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ken da goni yalle ma ko bil aql war rahma. Faren da goni yalle ma ko ti hakkile ŋa do hinnen. Faren ti kam moxo, la tuzrimu, xa maxa tanjun kuta kamma. Na sabu ɲa xa ga na tanjun kutu sasa, a ga tanjine re sasa, ŋuno ŋa kittendi, la saka, hinu dantan tora ɲana. Ho hana na tanji ke ri duya. Ma ka heti, tanjin cominte ɲani. Walla ke ŋa na ti wa terne na daga timmandi misiden cellangam. Sasa ken dingira banen ta sobini de, dingira nga be ɲa sobini do, ke a dangi ki batte ke ya. Idan, fare alayhi salatu wassalam, a da ɲa kam moxo, a da goni yalle ma ko ti hakkile do hinnen ŋa. Amma sahabanu ŋa i kun da goni yalle ma ko ti kannan xaxay, bil awatif, miside me xo xore. Sere be hara ga na ŋa nta miside kitentu. Yala ŋa na miside ŋari busirani wa, tanjirani wa, yani awatif. Ken ɲa ni haxatuna ŋa sere ŋa lahi go dabarni. An ga na tanna goni yalle ma bil awatif, an ŋa korondini baka dina ŋa. Rubama ande jama ɲimme jaman ka ho a ga na har dinan xibara an ŋa la tondini baka jama ke. A ga na ho buren dabara goni yalle ma ko ti hakkile ŋa. Na giri na taxundi na masalan da an baka min nan ke ni min nan ke. A ga debe yala ke do ke ano ŋa na masalan ni ma killu ŋa taxu. Killu ŋa na taxu bira ma an na ti bo an ga ra ke be ɲa sasa, a ga debe ŋa ɲaŋini kunduwa. A ti ni kento debe ŋa, an na ti bo a ga nta a ga debe ŋa. Ke o nta ke ɲaana, o na ɲaana kundu, o na ɲaana kundu, o na ɲaana kundu. A kama ŋa hamini. Ma ke a heti. Amma ga na ta i a wi debe ŋa, ken paxata da hujan cigindi du kamma. A do jargi be ga n xawa ken ŋa saxa kamma. Yani ke a kene misali ni, o ga konni. Idan daiman na seren go ɲallen maxu ti maniya, ti yonki nga ke be yambanan kane nanti ke me ho bure walla ke me ho siro, awa boxen jidini yurwaye. قال العلماء: أصاب متأمل أو كاد، وأخطأ مستعجل أو كاد. Tuwanon ti, i ti sere be ga taxasini, a ga nta xortini na hinun dabari, a da mani ɲa, a da sawaban kita, walla a ti nta wa sawaban kita. Amma sere be ga jawno, a kaman futundi, walla a ti nta wa futundini. Daiman sere be ga haqilen taxasini, na haqilen kitindi hinu ŋa, a kaman ŋa nta gaba jaragini. الخامسة والعشرون بعد المئة، 125. الإصلاح من داخل الجماعة أكثر تأثيرا في الأوساط التي يغلب عليها التعصب وتحزب. ولذلك لما جاء صوت أخيهم من داخلهم استمعوا له لأنهم لا يتهمونه في قصده. Ken koto da ke ko. Sirondinde ŋa jaman noxondi, batten na ken ɲa dangani, dinanta, xannu benu ga jamandi, i ga habaren maxu, a do hasande, a do guttu xore, i ga ken ɲa kamma. Warni Yusufa a ginu ke i tammi, sere bane kiti noxondi, لا تقتلوا يوسف. Xa maxa Yusuf kari. A bane digame keri ɲa maniya, a ri kammun kita ma hinun ga lagarni a xalle ke kamma. I don sirondindana bane, awa jaman kammun kita. Kan bane a ga tonŋu ɲa kamma, jaman kammun kita. Amma ta hana ŋa tampindo do wahalun do jarabi gabe a rini. Amma kota yugo a rini, soron ta ga digame wutu ma ga nta kaman digame. Amma an ga na ri kota me nanti barama nda na tonŋu ɲa kamma. Min xallen na ɲa kota ŋa, an ga gajaŋe ɲa girindini. Ken na man xa ŋa ɲa ritini. Awa an ga ay gonu ŋalle badu zumala, o kapalle mun ɲugonu kubenu ga xirindini katta dina ŋa, arno di tuga silamin da xeeriya. I gonu ŋarini, wa bida gume ŋalli bidan kamma, an tini solle ɲani gara gana na koso. Xoton taxundo, diganga be batten do batten. Fitina ɲallini ken ŋa. Walla an di ŋari hilla kap, i xiri a hana, xirinde ɲa ɲana. Ma ke a heti. Jonŋa an ni xira, rubama i kun ga ke kamma, i kun maxa me baten ta duna di. I kun maxa an ken xalle ke a me kuten ta duna di. I da an ni xilla. Do ma konna ga da dingira ke be, lemunu ɲugonu ga daga sunna gumu ŋa misiden din xa hankantiya. I jonŋe, i wa almama gunɲi me kinni a honne honne hagatuniya. Ho xusanta xari ha me gonta maxa, karama xusanta xari jamantu ka misiden di. A ga na hilla ka pe ɲa kamma, sere be nda kara ga dan ke kamma, rono imbe ɲa da na kunda na kundwa. I ti lenki dangi halle, lemunu ku i maxi ŋari wajundini miside ke di. I ga ɲa almama o ke be kinne, i nta xa sallinti sere ga di. Palasu ga ɲi maxa i di latondi baka suya. Idan ke hamin balaxu ɲa ɲa musiba ŋa. Ma ke a he. Ku banu ɲi no ŋa, i wa xirindini honne, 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 wajunde ŋa kinne, i da almamaxu ɲimme jonŋa. Fil ghalibi sino yilli sikki kanta karagoyi, place xoore ŋa kitte. Amma ke ra dingira baane ta, nan kusantaxa, sollen xoso gudanŋa. Idan kebe hakkene ke, ken ta gelle, honum po haram parenŋa. Sahih. Idan sirondindana, an cirondinde ŋa ra genen xa, a dengeti honneya. Si, a kata sino 10 digame go ŋa xonna ga da. Sehen koni kota da rage kota, a da wutu kota e heti baane. An ga digame go konni soron ta terin kana, inta wuta an kara halle ani, i na ti karsa do mi ke digame konni tonŋu ɲende. Ken da ɲan ken kara. Ay go a di sina dantanto dangi halle. Ay go no a di la samme ndo yaxen dumben palle ani ga sagene katta. Idan maxa tangara digamen ko kota me an ŋuti kenye. 126. 126 gelli sora barkante ke fayida nonŋa. الطرق المهيأة للسفر ينبغي أن يقام عليها مستلزمات الحياة والاستمرار. Killu benu i moxo sironte ŋa ni terenden danŋani, an pawlanta ŋalintaxu lejiminta hinu ŋa i na kun cigindi kun killu kamma. A do ŋalintaxu ndo terenden ŋa timmine ti hinu benu, an pawlanta i na kun ŋara kun killu kamma. وصف الجب بأنه يغشاه السيارة. Ndalŋannati وصف الجب بأنه يغشاه السيارة والمسافرون، يدل على أن الطرق المهيئة للسفر كان يقام عليها مستلزماته ليستطيع المسافر البقاء والاستمرار. Na gede ke be hakkene ke, na maxankutu nanti tiranu ŋarni nonŋa, warna ti يلتقطه بعض السيارة. Ken da koy nanti gelli nan xaso killun ŋa, a do tiranu ŋa baka do noxunu benu ya, i wa terenden moxon surondi honu ŋa lanonŋa, wa hakada terenden la ga dumene tubenu i wa kun ŋa lanonŋa, kudo tiranu nakati, i ni terenden ŋa i na ken dumandi, i na kiɲandi. Warni gede ke ɲino mani ya, hube jinu ŋa na konta ŋa na kiɲono ŋa na jiwutu. Make a he. وهذا ما نراه مستمرا ومتطورا في زمان الناس كمحطات الوقود والهواتف والاستراحات وأماكن إصلاح وسائل السفر. Sasa o hakeno wa ken ɲa ŋa la dumante, a do na kurumbaxundi na ho ka hay, na tatawurun da baradi na higa beradi. Xa mana peti nanta jonŋe sasa. Masalan, killi xoru ŋa na noqu be, i na ti محطة الوقود, essence on na ɲinonŋa. Yani essence ŋa wutu noqu be. Warni a sabu ni mani terenden lanta tumene kunganta di. Yani jamane ga jamanun de, killi gille ga no ŋa essence on ta di, soron magiri ga le bunu ken jamane kamma. Nanti keme killi gille ha kena katta kilonu mani me essence banen ta di. Debe ɲimme ga noxondi. I wa le buni kamma, nanti essence ɲan xawa no ŋa, محطات الوقود. Da sabu ɲa, ho essence la wa ɲemene. An ga hataji na, an na ho kita karama. Idan, kille su a ga nta di jaman kille ɲagani, a wa jatene lebu a ken kille kamma. Wa hakada, isharat ke be hay kene ke, lampanu ku benu hay kene, ho dumbe nga koy nan nan cigi, sokin kay manga koy nan nan daga, ku ga gani hoy, ke be ga soron xidi mana killen du kudo a ga mar daga me lebu. Baka heti. Idan, ke ga be hay kene ke, kene hoy ho ke be xeeri ngani. An ɲimmena hay, ku killu xoru be hay kene ke, masala ku kanu ku killu a ga nan ke ga nta di, a diga men ga benni. Walakin na wutu saxa ke nan daga wara, mobil nu ko a tampere nu ko be ku kanu ku killu. 13 wa bane di. Maka heti, lampan 13 wa da, an ga na giri ke an na ri ke, mobil nu ga daga na kampe nu ko be o, ya na ku kunda ke halle. On tamu na dingira to kon kon. Sahih. Idan a su ni kan nan xa na soron xidima. والهواتف, a do téléphone xa. Manni ga tini killu xoro téléphone na ɲi di, warni terenden lejimindi ho ɲugane, a timme ɲugane. Masala, a ga na ɲi téléphone ga nta di, a moxon xoten. Amma téléphone ga na di, gallanke mobili ga na bono, Alla ho xilli, nanti liti ke pièce fulani an dangani. Walla ke da ga kita, walla mobili ŋa genu, walla kunde ga wara arno la ga andarno kusi. Idan kusuni kan nan xa ga yi, ko a gelli kille lejiminda honu ɲugona, warni terenden ta timmene. Maganta ku, والاستراحات, a do tume dingiranu, والمساجد, a do misidunŋa, وأماكن إصلاح وسائل السفر, a do terenden cababunun xa ga surondi dingiranunŋa. Masalan, mécanicien nu na ɲi killendi. An mobili ŋa na bono, walla an moto ŋa na bono, i na ɲi no ŋa. Killu xoore be ga na ɲi, ku ho ga nta da, wa jaatene lebu ay. Ken ɲa ni hari hankamanu ɲimme, i ga, i wa ku kamanun de mana nanti kun kite killen di ya. Masalan, ho ga ra ku benu i gonu jaate. Gelli sansewnu ŋa, nan daga wara téléphone ŋa, kabinu ŋa, nan daga wara mécanicien ŋa, a do kun xa wara, i ma tinu kun ɲi killen di ya. I wi de mana mena dingira nu moxon curondi dangani. Wa hakada do yigandi xoboranu mat'amunu, yigandi xoboranu xa ɲi no ŋa. Warni soro lanta toxo nan yigante yigande xobono. Idan ku benu hakene ke lenki, ku da duniya xoy kuɲa ya xo ŋuɲi ya killi dabare yentu wo hon moxontu kuwanu adalla. Makayati, lenki xibare heti kuya. Amma dimma kebe ku ga lato ba ko Qur'ana ŋa i kunna duniya xoy kuɲa xallugan. Idan dingira su kille ɲaga no ŋa, wajibi ɲa ni bire ŋa ɲaana ti ku benu, a do terende ŋa dumene ti ku benu, a do teranu ŋa laxa hena ti ku benu ma kunna dabariya. Kun ŋa ma dabara ya gantay. Amma sasa hay jamane be da, alhamdulillah. Jamangumen ŋa, xa hay ndaga i na ke golli xoore be dabari. Ku killu xooru be hakene ke sino karagi kanen di, an ta tongondi nanti ku killu a ɲaana ke ɲa moxo di. Ya Rabbi, arna xeerin jidi ke jamane noxon di, a do islamin jamanen kutten cu su ka humanten ŋa. Sikkano golle ke kamma, arno di maxa gamu sawaban dangani. Ya Rabbi, arna xeerin jidi jamane ke dere. On kempeti ku faydanu yere, on caage katta tafsiri ŋa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. إذن انتهت التخطيط. Moxo sironne na palan dabari ke ɲeme. Makahe. Saxa mani lini ɲaana bidayatu tanfidil mu'amara. Mirde bure kebe ga ra ɲetu na ladun karandi, amma palan dabari. Warni palan panan dabari, na a ga na palan dabari an biran be a ga na ra dunkara. Makahe. A ga na la ke miside sigindini, a ga na palan pana dabarini. A daroyen do, a giloyen do, a hubetana. A ga na palan dabari ken paxata, a ga na ri pala ke dunkara. Idan i ɲi palan ɲa dabariyen ŋa. A takhtit a ɲeme, palan dabariyen ɲeme. Sasa toxo kan nan xa ga i na dunkara. Makahe. Qalu, tunkanti jalla fi ula i ti. Qalu, Yaqubu renmun ŋa i ti. I warni heran dabari kahini haba Yaqudu haben na dunŋe i do Yusufu na daga. I ti kan moxo, ya abana, ya o haba. Sahih. I da ke ko mani ya na xiri nanti i haba. Hanan ni kan nan xa ga ya, i da ke ko kudo Yaqub, i na kati na sondomen ɲengendi katiya. Warni i ga ti haba sasa ken da ko nanti al ubuwa, haba ŋi i kun da naxa, i kun pabani. Hillande al ukhuwa, a ga xun xa i kun do Yusuf naxa. Yani, i nta ri hobure ko na ken dangani, ke ga ni a ga ɲa i nta ri hobure ra muru tay. Idan ken paxati da mani ɲa, i da ho dabari, i ra ga Yaqubu sondomen ɲengendini moxon be, a ra ga saqiya moxon be. Ya abana, ya o haba. Ko konna na nga konni moxon be. Nanti tana nga ga na lahi ho, o muku bange nga na ti alaji. An na lahi ho tana, tana ti Hausa to. An na lahi halan curondi. Ha? Amma i ga na lahi ho ngam bange nga, i ga darun tan to ɲa kinnanga. Amma i ga na lahi ho tana ya. I ga na ken ko an killun to xa ɲimme di daronta ko honda kattanga. Ar na ni halan curondi. Sahih. Idan i ri ti mani ya, i ri ti ho ya, ho ke be ra ga mahadu lidhalika بطلبهم من أبيه أن يوافق على خروجه معهم، إذ قالوا له استدرارا لعطفه واستجلابا لقبوله وبث الثقة في قلبه، i ti kan moxo ya abana, ya o ku haba. وهكذا ke a gelli hompoye ŋa sere, an ga na haju mundu no, haju mundu, ti an ɲimme darontaxa da kaman darontaxu ŋa. Amma an tar ni sere ŋa xoni banda ko tungane ke na kunna na kunna tambolli ŋa ga kinna ŋa. Fil ghalib ya ga tana mundunu an xibare ŋa. Idan an ga na ro munda mundu ti darontaxu ŋa. Sahih. Wa hakada Yaqubu renmu i ri ke a i ti kan moxo, ya abana, ya o haba. Na koy xadi Yaqubu renmu, hari do hera bure ŋa me haqatin be, i ma mungu habaxun ŋa. Yani, xatantaxu a tigante ti ummato su di. Xatantaxu musiba xore a ni ken ŋa. Arno kisay. I ti ya o haba. Sahih. Yani, i dan ke be hay kene ka xoy watini, أنت أب لنا جميعا. An ken ni habe o su ko humanten dangani. ونحن إخوة شركاء في الانتساب إليك بالبنوة. O ku do Yusuf su ni kapallen bano ɲeyi. O su wa dambin coyini katta an ke ŋa hi bane di, ken ga ni an no haba o kun axinu ay. I ti يا أبانا, ya o haba. ما لك, mani ga ga nan ken dangani ay, أي شيء يجعلك, mani ga nan ken dangani ken ga ɲaana. Yani i dan ke be hakene ke istifham ke be hakene re, للتعجب. Awa mani dangani kayfiye ɲa dangani. Sahih. ما لك, mani ga nan dangani ya o haba, لا تأمنا, makayati. Taban, a xare ke ɲa moxo di. Sahih. A xare ga xadi بالإدغام والإشمام. A xare ga xadi بالإدغام والروم والإشمام. Yani, qira dantanto wa ke kalma di yere, لا تأمنا ke wa no ŋa. Ma qira'anu wa no ŋa, rubama wa bane konni, rawmun do ishmam do idgham. لا تأمنا. Idan ke ga na xara moxo yogo ya. Sahih. Qira'anu tanano, ube ga ti ke, ken ɲa na ŋa ŋalli, wa hoy lone. ما لك, mani ga nan ken dangani, لا تأمنا, an ga nto ku dunte ŋa xunu, على أخينا يوسف, o axi Yusuf kamma. Sahih. O haba, mani ga nan ken dangani, an ga nto ku dunte ŋa xunu, على يوسف, o axin kamma ken ga ni Yusuf ya. Sahih. Idan ke be hay kene ke ya, i ga ti, لا تأمنا للتعجب من عدم ائتمانهم عليه مع أنهم إخوته. I hega kayfiya, nanti kammo xa ga ni Yaqubu ga nta saqi kun ŋa Yusuf xibaren kamma nan kayi kun ŋa xiɲen. وهو يوحي بأنه بذلوا محاولات قبل ذلك في اصطحابه معهم، ولكنها جميعا باءت بالفشل. Idan, yere be hakene kana mani koyini, na koy a da ɲi da muru Yaqubu maxa ta dantanto, nanti do Yusuf mbugu nan daga, nxa Yaqubu ma dunŋa i murunde ke su sage ti kontoyen ŋa. Warni ti, ما لك لا تأمنا على يوسف. Mani nan ken danga nan ga nto ku dunte ŋa xunu Yusuf kamma. Idan, ke na koy da mundu ta dantanto. Ta hana ŋa na ɲi ken ta konni. Idan, a da ɲi da mundu nan xaso, nxa Yaqubu a ma dunŋi danŋani. Sahih. فقالوا هذه العبارة متعجبين من رفضه لطلبهم. Idan, i kun ŋa i ti, i da ke digame koni, kayfano ga ni kun ŋa, gelli Yaqubu balle ŋa i kun muri ho ŋa. I ti, يا أبانا, ya o ku haba. ما لك, mani nan ken dangani, لا تأمنا, an ga nto ku dunte ŋa xunu, على يوسف, Yusuf kamma, an na kinoy, o da mbugu nan daga. Mani nan dangani o haba. Yani, xa hayindi ke ya, Yaqubu renmun ŋa, i ga ra moxo be dabari haba ya, na li kayfin noxun ŋa, yani, na digamen kayfintan koni, ko kita lebu yugo gi haba banŋen ŋa, xa lebu nti kun banŋen ŋa. War no da xeeri ɲamundu, o da hosire ɲamundu. Mani ni bada o ga na xanu na xeeri ɲo o axin dangani. Mani ni bada o ga na xanu o do axin na ɲa bane. Mani ni bada o ga na xanu o no sumpuntawu. Mani ni bada o ga na xanu o na hoɲo axin dangani xo gide. An ken ta dunte ŋa xunu na kino ko da mbugu nan daga. Mani nan dangani. Sahih, mani na no a gan kumana. Mani xa haqiralla na no an ga nta dungene no axin kinoy. ما لك لا تأمنا على يوسف. Ken palle jumla ri mu'tarida bayna jumlatay ما لك لا تأمنا وجملة أرسله. Ken palle jumla ri, ke be ga ro jumla nun pilli do me naxa. I ti, ويؤكدون ذلك بما تضمنت جملة وإنا له لناصحون من المؤكدات المختلفة. Ken palle, i hay keni digamen xotondini, ti xotondi hono dantantoy. I ti kan moxo, وإنا, o ku, له, Yusuf dangani, لناصحون, o kunu noxodun xullay, o nta xo an ga jikki moxon be. Sahih, o kuni maniya, o kunu noxodun xullay, Yusuf dangani. Xa hayindi, i di digamen xotondi ti maniya, Ti xotondi ɲamoxonu karagiya. Ho hanan ni kannan xaxayi jumlatul ismiya, wa inna lahu lanasihun. Jumlatul ismiya, Arabun xannen di a ya ŋuruginta, a ya ncabatinta dinanta jumlatul fi'liya. Thaniyan, hillandin xaxadi, tahliyatuha bi inna, i da yambati inne, wa inna. Sahih. Thalithan, sikkandi, tahliyatuha bil lam, na yambati lam ŋa, lanasihuna. Naxatandin ni kannan xaxayi, isnad nusuh li kullihim. Kebe gani noxodon xolla ŋa i da ken dammincoye kati susu ka humanten ŋa. Banen to kudo haba kebe ga ti noxodon xolle Yusuf dangani. O ku xoni tammi noxo a su noxodon xolle gara sunta ɲana su ka humanten ŋa. Karagandin ni kannan xaxayi, taqdim lah ala al khabar. Lahu ke na ken kanda khabaru ke kamma. I ga ti wa inna lahu. Sahih. Idan i he ga di digamen xotondi ti xotondu karagiya. Kudo i ra gi muradun kitta moxon be. Sahih. Qalu i ti ya abana, yaw haba, ma laka, mani nan kenna, la ta'manna, an ga nto gudunte ŋa xunu, ala Yusufa, o axin kamma Yusuf. Wa inna, o ku, lahu, Yusuf dangani, lanasihun, o ku ni nuxudun xullu ay a dangani. O n daga fawaidunu ŋa. 127. Faida 127. التخطيط يسبق التنفيذ. An dali ŋa nda يسبق التنفيذ. Sahih. Kebe gani pala dabariyen ŋa, a wa dunkaranden ŋa, a wa ken camana. يلاحظ أن الآية السابقة شرحت تخطيط إخوة يوسف. شرحت تخطيط إخوة يوسف. Aya hana ke Yusuf axinun ŋa, i pala dabaren ŋa, aya hana ke da ken sharhu. Ken ŋa ni, قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف. وهذه الآية، ke aya be hay kene ke, ken ŋa ni, قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا. وضحت شروعهم في تنفيذ المؤامرة. Ken da i joŋeyen ŋa, a di i loyen ŋa, a da ken bangandi, hera bure ke dunkarayen di. 128، 128. تقديم الإغراءات والمبالغة فيها دليل على نية فاسدة وطوية خبيثة. فإخوة يوسف قدموا الإغراءات من زعم أنهم يريدون لأخيهم أن يتنزه، وأنهم ناصحون في الذي يقولون، وأنهم لأخيهم حافظون. Marsendi honun ŋa, a do ken parandangi digamun ŋa na kun kanda ho murunden kane, dalili a ni nanti ŋa ni bure ɲana kaman ŋa. Dalili a ni nanta kaman ŋa, ho bure ɲana kaman noxon di. An ga da sere su ŋari, a ga na yi ho mundunu, a ga na ri, an ti ho ke mundunu kundon ŋa. A na marsandi gabe a ko na ɲeni ke, a ɲeni ke, a ɲeni ke ya. Ma ke a yi ti. Ma koy ku gari moxon be, o haba, na koy ga di ya xiɲeni. يا أبانا ما لك لا تأمنا، الإغراءات والمبالغات. Na marsandi honu litu xangane ŋari, ibo an koni gellan nar debe ke di. Xeerin kita men an na burenda debe ke suna ha gellan nar o na kundo na kundo a. Ho wa halle. A ga kebe munduna ke mundunon xa ho wa halle. I ho gabe a di daga na kampalla ŋa ma jakke an ta xalle kita. I daga gabe labo toni. Ma ke a yi ti. Sere su ga ne ho mundunu marsa endo ho mpo gabe a do ken parandange. Dalili a ni nanti ŋa ni bure ɲana kaman maxa. Sahih. Yusuf axinun ŋa xa hayindi, i ga na marsa be riti, i wa xeeri lamuruni axindangani, ni duxudun xullu ay, wa hakada i kun ŋa, tangandano ɲani Yusuf dangani kundu do kundu. O na ti ke su a mani koyini, na koy nanti ŋa ni bure ɲana katiya. Hi go wayre, tuwano ŋa konni, a wa aya ke noxon di. I wa tini astadada, hillandi الذكاء الخبيث. Ku hilli wa aya ke noxon di. ولكن أما استذاذ حجة ساجدة، ذلك نانيا كسرنا. ولا ساجدة. Ani kannan xa mana حجة غير بالغة. Hujja be a timmanten ŋa ni, watini ken ɲa da حجة ساجدة ولا ساجدة. A kamanda hujja ritin xa hujja ke timmante heti. Ibn Sayyid a ken ti ke wa ŋalli ke kalma be hakene ke ale silim pete arabiya. Amma kebe gane arabu ŋa i da ro arabu xannen noxon di, Na gon yalle ma ko mani di hibi an ga na ko nan da dalile ko, n kan dalile keranta sikkan kutunu bakano ŋa, i na ti hujjatun sajidatun. Haxatuni wa gol ɲalle maxunu, hari digamen do dallu gulle me ga he watini sajida. Idan, yere be hakene ke, amma sajada, فمن جهة أنهم بهذه الكلمة يطابقون قول القائل: يكاد المريب يقول خذوني، فهم يقدمون اتهام أنفسهم من غير أن يتهمهم أحد. Sajada na minna, i kun ŋa, i dan ke digame be hakene ke. يا أبانا ما لك لا تأمنا. I konti a habanti dunte ŋa xono. Ay mana li manna ŋa to ku dunte ŋa xono. Yani, a go Arabu ŋa ra talike be ko nanti sikka yemme ŋa, a wa gollu ɲugonu dabar na digamu ɲugonu kunna ɲammoxonu gonɲa, maga tinto a ga tina a ga hube mundunun ke ani xadi laga. Maka he. Warni sikka yemme na kunda toxo, herempenti do a ga du garaba sundini. Hibe ga n xawa ɲana ken na santina ken dabar kuro soron na maxa tu nanti ke ani. Ti tagumanco ŋa wa bangene nanta yani. Ken ɲa ni hankamanun na ken ɲa xarana i ga na ri. I nta hi muxunte tu i wa soro ɲa moxonun payini. I yaxon daga moxonu, i kittun daga moxo, i me hayindi moxon de hube tana. Sikka yemme ŋa ni kebe, kebe ga ra hin dabari, a do kebe ga ma dabari, i ra nta ɲana bane. I wa ka tigina kamande, a wa ɲini xa, a kama ɲini xa bane. Sahih. Idan i kun ŋa, i da du tuhuma na toxo sere su mi tuhuma. Yala Yaqubu da kida nan taxa hiti dunten ŋa ya. Imma anti la ta'manna, maka heti. Manna ŋa to ku dunten ŋa xuna ala Yusufa, Yusuf kamma. Idan kebe hakene watini as-sajada. Hillande az-zaka'u al-khabith, فلأنهم بدأوا بالهجوم إذ هو آخر وسيلة للدفاع، وحتى يضعوا أباهم في موضع لا خيار له فيه، لا خيار له فيه، وإلا فإن عدم إرساله معهم يعني حسب رأيهم التمييز وتخوين الأبناء وانطواء صدر الوالد على أمور ليست صحيحة. I kun ŋa الذكاء الخبيث, amana ni kan nan xaray, nan xenanga jalle manga karama. الهجوم, nan xena kamma. Warni, nan xenanga jalle manga, ken ŋa gelli ɲontonden pinu lagaruɲa. Ɲontonde ɲa bakandu maxa ti digan cire ŋa ti herando hohoya. An ga na konto biran be a na na xena kama ŋa. I kun ŋa mubashara i da mani ɲa, i gani haba kamma. Sahih, na tuhuma li haba kamma, na habe ŋa na dingire sugande sun taxa haben dangani. Warni gara digon benu ko sugande tanan taxa Yaqubu dangani xadi. I da sugande laga bakay. Imma a na ti xa daga walla ken ga henta, sugandi laten taxa maxa. Idan kebe hakene ke i digame ko noxon da wa hamini, nanti kun ŋa xiɲeni habe ŋa na bara kinne a di bugu mediya. A ga na bara kinna jamban ŋa no lemunu ɲugonu da honu tana dangani. Wa hakada i haba, ho wa noxondi gelli ŋa nen do haqiralle kebe ga ti ho sahanten ŋa. Idan الذكاء الخبيث ke fa kitte idan ke digame noxondi. 129، 129. إن صدق المؤمن يحمل على تصديق من يحلف له ويؤكد كلامه. Muminin ŋa a tonŋon kaxun ŋa ti Allah subhanahu wa ta'ala, ken ŋa ligini sere be ga na kuna dangani a wa sakka kama ŋa na tonŋondi. Muminin na ken ɲa moxo di. Amma nan pete nanti Yaqub goten ta di la. Baka heti. Walakin muminin caxunten ŋa Allah moxon be. Muminin maxa i ke ga nta kuna na garendi moxon be, be su nta kuna na garendi kunduɲe. Muminin ŋa Allah pin xore ŋa na maxa moxon be, a nta simmana nanti sere ra sagono, manga kuna ti garen ŋa, manga kuna ti Allah garendi. Ken ɲa ni mumini gabe ano ŋa, an ga na daga nan kuna ti Allah, an ŋi kitta. Warni mumina o kebe ga maxa, a wa n digamen tonŋundini, a wa xotondini xa. 130، aya 130. 130 de. الحنو، الحنو، an ga na ɲa kasra ŋa, ken ni ɲenge ɲe. الحنو، الحنو, ke yani xanuyen ŋa, a do hinne. جبلت عليه الطبائع للأبناء. قال الشوكاني: لما أجمع رأيهم على أن يلقوه في غيابة الجب جاءوا إلى أبيهم وخاطبوه بلفظ الأبوة استعطافا له وتحريكا للحنو الذي جبلت عليه الآباء للأبناء، وتوسلا بذلك إلى تمام ما يريدون من الكيد الذي دبروه. Kebe ga ni xanuyen do hinne ŋa lemmun kamma, habon ŋa i tage ken kamma. Haben ŋa ɲa wo ɲa, an ga ɲi na wa hinne ni remmen ŋa. A wi remmen munda xa xa. Imam Shawkani ti, bira kebe i haqirallan ŋa, ken ga hanke, i ga gemu. Nanti na sadi geden noxu juppen ŋa, i ri kati habeya. I da haben ci hallen maxu ti habaxun digamen ŋa, na a xanundi, na hinne la sondomen ŋa, nan cage xadi hinne do xano be ga na ken ɲonko, xanoye kebe habon ga tage ken ŋa lemmun dangani. A do xa xadi na sababu dabari i ra ga kiɲi hon ŋa, ho kebe ga ra dabari. Warni gari i ga ti ya abana, kebe ha kene ke watu, haben ŋa ɲa wo ɲa xanoye go wa sondomen ŋa, idan i da ken xanoyen ko kudi ra gi muradun kitta moxon be. 131, 131 ndi. كثرة الإلحاح على أمر دليل على شيء مجهول في النفس. Tumbugun taxun dangi haqqen ŋa hi yogo kamma dalili ya ni, nanti hi sankinte yogo a kama ɲonkinda ga ra kebe muxundi. An ga ra seren ŋa da bada hi yogo a no ŋa maliken ŋa nanti maɲa. Dalile ɲa ni nanti hi yogo a na no ŋa. Ken ŋa hi yogo ga nta no ŋa, an ga da mundu a ga bara inta ha toxo no ŋa. Masalan, a ga bitiginun di. Baane nti forcé manken nan buga bitigi ɲa di na li ka hi ke. Walla forcé min bugu bitigi ɲa di nan daga ka hanga mani na no. Ma ke a he. Walla bugan xarala ŋa forcé an na li ka hi ŋa. Walla bugan misiden di forcé an na li ka hi ŋa. Walla bugan kan di forcé an na li ka hi ŋa. Walla an ga haqiralla be kamma forcé buga da an na li ka hi ŋa. Dalile ɲa ni nanti hi yogo wa kama ɲonkindi kebe bure ŋa na da muxundan ŋa. Amma o ku soninkaranta ke kono, o ku ti na ti sere ga mala ŋa tan ni dunŋa xallen ŋa. Sere go a mali na ŋa na munde i na n palakiya, na n gurja, na ŋali halan bonondi. Ma ke a heti. Ke digan be ha kene ke digan xasa na maton xase heti. A ti soro ga mala ŋa ta toxono la ken peti. Yakubu renmun ŋa manni ga malikeya. I mali warni ho a ni sondomen. Mani ni sondomen di hera bure ti Yusuf ya. I ga di habala tondini moxon be. Ma ke a heti. Idan kebe ha kene ke an ga tu honu ɲugona di. Sere gana ho ŋa liti haqira sere ŋa an ga ɲini ma xara kitabe ɲimme. Ho ɲi malini hoya, yani yaxun noxo ɲa di nanti barimanda. I de ɲugon na yaxare ke yaga. Yani yaxu ke ɲuno ŋa n xewa mun na yaxu ke bugandi. Xanjondi laten palle. Yaxare ma to dangani i no tirindini bane. Karsa ga malike hi moxon be yala mo ku sikkandi nanti ho wa no ŋa wa. A ga da kon cimme ke dingira, nti tonŋu ɲaana digame ke de. Mali dangi haqqe. Warni, an ke ɲanda ho buren dabara, an da garen kato, an da gata, an da wara, an da ho ho ɲa, duguta. Ken palla an Mali nege, nege, nege. Kacce ngam ma a ti an da kutu. Sasa ga duguta nga nga tara ga en xote ɲani. Yaxare ke gara ke ko, an ga to kun ya, ya usronda no, kun ta tini tonŋu ɲaana digame ke. Nkanto no men de ntaxu ke a e kat nanti tonŋu ɲani ke ya. Amma nta da, nti ken peti, ala xa ɲa bane ay ta. O kusurondinde ɲa no, kun tar ken bahamindi ken ŋo. O gana ken bahamindi, o ku mema ken bono di du bane wa. Idan, amma sere na mali honga moxo godi, dalile ɲa ni nanti ŋa ni burenga. An ga sere honga na mali na ŋa nen kete, an ɲi mela samina mani na mali ndanga. Ko tana suyeti, hi bure gwana maxa ga da moxon curo na makati na ɲaŋaŋa, a tini mina ke ɲa dabaranga. Amma kisindanan ni Allah. وفي قولهم دليل على أنهم سألوه قبل ذلك أن يخرج معهم فأبى. I digame ke di ga ti, يا أبانا ما لك لا تأمنا, o da ke ko tafsirin di. Dalila ɲa ni nanti da mundu Yaqubu maxa nanti da mbuga a bara. 132, 132. قد تظهر النية السيئة من فحوى الخطاب. Ŋanni burenŋa, haxatuni kenŋa baka digamen manandi. Innati فحوى الخطاب, a manan petaliŋoyenŋa, أي معناه. Innati فحوى الخطاب، أي معناه. Haxatuni ŋanni burenŋa serenŋa, a ga ni digamun curondi na du soyindi na du muɲandi moxo moxo, a digamu ku manandi ŋanni bure be ga kenŋa bakka. وفي لحن القول, a da diga ɲange ke noxondi, warni digan cirenta maxa, ay tini na du killi fiya, haqiranten ŋa na digamu ku manan pay. Ma ke a heti, na digaamu ku daga moxon payi, an ga ni bure ke tunu. Ken ɲa ni digaame wa Soninko maxa ti digantuye, nan pasoŋonta dinanta maniya, i dan ken ni tonŋu ɲa yi. Sahih. فمن بيت شيئا في قوافيه لا بد أن يظهر بعضه على فيه. Sere be ga na ho muxundi, i muxundi dingiranun ŋa, kare sunta migonu nan buga nenen kamma. An ga da ho muxundi moxo wo moxo kuruwa, ken ɲa ni, bandinu na mani konni ndi daga kason ŋa, i ya bu kanu na mani konni da nanti kuru i ga ra an tirindi hoho i maxa jabindi. Excellence, man ke a yi de. I nda an tirindi hoho kuruwa i ga n katta i ga ho ɲaana ŋa. Ken ɲa ne wanda dinanta nan ce na sabu ɲa mani. An ga seheta, an ga hujan cigindi nan du kamma, nanti yabo ɲa nda dabari. An a war nan ga tinan na garu be koni ke heti, i nta moxo te kundu do kundu. I wa xusanta kana haminu kuɲa noxondi, an ga moy go konni, an ga digame go konni, kalma ɲi go konni, walla gana ta sababun ŋa. I wa tina an ga ra kebe su ko tonŋu ɲa ni kunno, n xanda ke nuxu koma yere hami. Warne hayindi i ga soro benu walla an tirindi ndenga i ga da i gollen xara. Nuktanu benu ga, notunu benu ga wuti, wa an tirindini. Ere bane an kate ere o ma ere n pahami. Idan ken ɲa ni abukanu na konni golli buru ɲaŋanu nan tangana daga maxa moxo ko. I dan kato, i dan ɲonto, i dan poho kuru de. Ken katundi bicinne be an ga wuta an na haɲa da an ga na sehe. Guma nanga ke a ɲaana xoxonen ŋa. Sahih. Idan an ga seheta a tuyini. Ken ɲa ni sere be ga sehene, a ya n pasunta sere be ga kurunu. Warni sere be ga sehene, an ga tunu hube ga ŋannen ŋa. Amma sere kurunte, ken ni kanu honɲe de, warni an ta tu kebe ga yo. A kurunte ɲa ni. A ga ma se hanta tunu, an ta himugunte ga ga tuga. Sahih. Idan, do ken cabu dangani, لقد أحس يعقوب عليه السلام منهم بما أوجب ألا يأمنهم عليه فيما أشاروا به عليه، ولذلك قالوا: ما لك لا تأمنا على يوسف. Yaqub alayhi salatu wassalam a sobi ti hoya i renmu ku maxa ho kebe ga da wajabinde ɲa nan ta maxi dunten ŋa. I ga da kore be ɲa kamma a kulli ho mundu, ما لك لا تأمنا, konna dunten ŋa on xibare ko a xa dangani. O a xin kino dan daga, a do ken di manna an ga nto ku dunten ŋa xono. Ken da koy nan ta xa ŋannen ŋa hodi, kebe ga ti dunten ŋa xo golle ya. Sahih, idan sehen ho bure ay. النصح، 133. Fayda 133. النصح دليل الأمانة وسببها، ولهذا قرن في قوله ناصح أمين في سورة الأعراف. Kebe ga ni nuxudun xullaxun ŋa, killu taxen dalile ɲa ni a sababun xa ni. Sere be ga na ɲa a ga nuxudun xullaxu ɲaana nda, dalili ya ni nanti a kaman ŋa dunte ŋa na nda ŋa ni, dalili ya ni nanti killu taxen ŋa n kitabanŋen ŋa, sababu ga ni nan ta kaman toxo bure ɲaana ŋa. Hari an ga na daga hankamanun banŋen ŋa, hankama yogo ta n dangana an ga ri maxa digan gabe koni. An ga ra hi be ɲa ta ken koni, an ga ma moxo be ɲa maxa koni. Xa maxa sere kare maxa ɲa kundu. Ken pankama an do senga ken ɲa maxa dalili ya ni nanti killu taxelli. Kebe ga halli xeera ni n xalli. An ga ni noxu be ta wa i nan tirindi ho hanan penta na ta an moxon koni karama. An moxon tu ken ga an ga ŋuɲana kaso ŋa no ŋa. Maka he. Ken ɲa ni Suratul Araf da ri nanti nasihun amin. N ke ni nuxudun xullaxa dangani ni dunten ŋa yi. Idan nuxudun xullaxu ken ni dunten ŋaxun dalilen da sababu ɲi. Amma sere su nuxudun xulle ga heta kaman ŋa. Nuxudun bure la ta yi, dunten ŋaxun ta nuxudun bure n banŋen ŋa. Abadan. 134, 134. يمكن إضمار الكيد وإظهار الخير والشفقة. Ho bure ŋa, ken pugunden ŋa maxa gemme. Sere lawa ɲaana ho bure ŋa ŋa, xa ho bure ke mugundini. A na xeerin do hinnen bangandi, ken lawa ɲaana. Idan maxa marse ti sere be su ga xeerin do hinnen bangandi nan dangani. I go ke na munde, i na kunde, i na kunna, maxa marse ta su ya. Warni hadamaren me lawa ɲaana, kebe ga sonno me ŋa katta ŋa ho buru buru bure ɲaani, amma wa ken mugundini a na xeerin bangandi. 135, 135. قد يتم التستر وراء الدين للتوصل للمآرب الشخصية. Haxatunu ya Du hugunde ŋa timmene dinan palle. Nanti da ke ɲa ti dinan xanuye ɲa, dinan ŋuruge ɲa ni ke yi. Ke moxo ma ɲa dinan di, i da ɲa ti dinan timmande ɲa, i da ɲa ti dinan demande ɲa. Nxa ŋa ɲini dinan pinta de, ay me haju ɲugana no ŋa. وما أشبه هذه المؤامرة بالمؤامرة التي صارت بين البرق بن عبد الله التميمي لقتل معاوية، وعمرو بن بكر التميمي لقتل عمرو بن العاص، وعبد الرحمن بن ملجم المرادي لقتل علي. Idan ke hera bure be hay kene ke yi, kayfiya nda ke xawancan na xuti hera bure be soron cikki ga da dabari. Burk bin Abdullah Tamimi, a do Amr bin Bakr, a do Abdurrahman bin Muljim al-Muradi, i hilli da hera bure ndabari. I ti Al-Burk bin Abdullah Tamimi, ken nan daga Muawiya kari. Amr bin Bakr Tamimi, i ti ken nan daga Amr bin al-As kari. Abdurrahman bin Muljim al-Muradi, i ti ken nan daga Ali kari. I da hera bure ndabari. Kota baane haxati baane ŋa, fajirin callen paxati ŋa. Kebe ga daga Muawiya ni, Burk bin Abdullah Tamimi, a daga da suha, nxa a da kiti hallan kamma ɲa sere hata dun te ɲaɲe. Ama kari nxa, ɲime ga xodondi, ken ɲime ga na kuti a kamanta xa sarene. Ken ɲime a xodondi. A da ken ɲime a kita. A da ken ɲime kutu Muawiya ɲa wulla garu, a ranta sarene xadi. Sahih. Muawiya renmen ŋa Yazid, ke go ɲi no ŋa Muawiya yan pa ma kan xala denge gunnendi. A yaxi ken palla do sare ŋa me no ŋa, kote Muawiya renmen butu. A ti muminun ɲimman ke ŋa no, ke lanta sare nan ke ɲango buru ɲanga nan do yaxu kurumba do sare a me kota su. A daga da timmandi. Intaha. Amma kebe ga daga Amr bin al-As kari, Amr bin Bakr Tamimi, a kota bugu nanti wa daga na kari, a kota Amr bin al-As maxa daga sallira ŋa, Kharija an daga da ken kari. Abdurrahman bin Muljim al-Muradi, ken daga a da Ali kari. Idan ku sikki be hakene ke idan ke hera bure, a do Yusuf a xunu ku dan ke hera bure, i wa me wutu. Sahih, warnu ku تذاكروا واتفقوا على قتلهم دفعا للفتنة وإراحة المسلمين منهم في زعمهم. I kun ŋa ku soro sikki gemu nanti n daga ku soro sikki karimaniya. Warni i taxa Xawarijanu ɲa ni ku sikkiya. I ti fitina su ga silaminun du ku sikkiya ni. Ali, Muawiya, Amr ibn al-As. I na ku kari na silaminun laxa hiyandi, i na ku kari fitina na ɲeme baka silaminun maxa. Amma i kun ma ti wa daga na sere kallano ne ya, i da ke hera bure a wara me maxa, na ke a ɲa sawara ŋa nanti dinan demande ɲa ni, silaminun demande ɲa ni. Idan yere Yusuf a xinun xaxati kammoxo, يخل لكم وجه أبيكم. Ho bure heti de, a ga haba ye sonna dura ga bane da. Sarna baten kan ho sire ay. Saga kan palla anda to ko ke kamma وتكونوا من بعده قوما صالحين. Idan kube hakene ke hara gana ɲi ganta xawa warni kudan ke subha be hakene ke أوهى من بيت العنكبوت. Ku soro sikki subha ke Allan punta dinanta samba merane n kompenŋa. Yusufa a xinun xaxa i dan ke subha be hakene ke أضعف من لعاب الشمس. A ga ga Allan punta dinanta kiyen laxandinŋa. Walakin ke su ka humante misal ku hilli e heti bane wa bakka me do moxo siri, amma i wa me wutu noxu bane. Ken na i su sigi dina ɲa halle nanti dinan xano ɲeni ga ke dabarni. Sahih. Idan ken ɲa na ŋa sere ŋa le haxa tuna ay hoy wa dabarni ti da dabar ti silamaxu ɲa ma dabar ti silamaxu ya. Axa ma na sasa gajaŋu benu ga ɲaana ti sunna gumaxun toxo ŋa wa gabe a da an ga ɲini xuto ɲani. An ga ɲini xuto ɲani, xuto wa ke do ke naxa. I na daga ɲa sunna gume do bida gajaŋe do hilla kappi gajaŋe ya. Awa gabe ni xuto ɲa. Silami gajaŋe ya, sunna do bida gajaŋe ya. Hilla kappe do tawhidi gajaŋe ya te. Naam, o na tonŋun koni, sere ni me tonŋun koni. An ga laxa hene ke ɲa ni. Ku gajaŋu beno hakkene ke badangi ŋalli. A ho gabe sunna gajaŋu heti. Xuto mbana ni yaxari gajaŋu. Tambuxa saxa do mena xanan xaso. Sere go do man cere go katana lebu kota go. Amma munga kun kuto kame sine tanjike sine, sino tamme halle i na ri sunna gumun piro ke di, i na yambo kane nanti sunna gumun do bidan gumun ɲana me an ga ɲini kempe. Kuto mbane ani. Haqiqa ni haqiqa ni, sere be gana butu, haqiqa ɲani. Amma sere be gajaŋe ŋa ne sunna do bidan gajaŋe ɲa, o sa kapi sunna gumen ŋa. Tawhidi gajaŋe ŋa ne, o sa kapa tawhidi ɲammen ŋa. Amma gana kenga heti ga, nan ka hanga garendi, axa ga axa xuto gajaŋe be ga daga ga da dinan xibaren mugadi. Ke ande hinya gambo maxa sasa. 136. 136. الحسود لا يوثق به. Hasidi nta saxa yi. Hasidi ga duna nuxu su, an ga na tu seren ni hasidi ɲa, maxa saxa yi. A ga ho ho konni ta danŋa ni garanti ya ni, hasidi peti tonŋunte ya, maxa saxa yi. 37. 137 ŋa. تواطؤ ذوي الأهداف المشتركة على وسيلة ذلك. Ke be ga ni soron ŋa, xerexere baane ŋi danŋani, lamuri ho baane ŋi maxa, i wa maxa gemme ɲaana i dan ke lamuri ho sababun kamma. I nta bakka me di. Ken ɲa ni haxatuna ŋa ŋalli karsa xa do karsa i katina me hami ke hidi mani. Soro benu nta gemme. I nta gemme xanke ŋa jaŋa i wa gemme ken di. War ni su muradu xonne baane ya ni anke. Hin kutte nta, saxandi nta gemme, kandi nta gemme, gingendi nta gemme, xanke ŋa jaŋa i wa gemme ken di. Yusufa a xunu yere, i su ka humanten gemu hi baane di. Ken ni i na sedi gedun kumbante. Idan haxatu du soron xaxa, madama hadaf baane ɲa gi maxa, i wa gemme sababu baane di, hara ga ne sababu ke ga ma ɲa. 38. سياسة حفظ النبض سياسة قديمة يستعملها الساسة وأهل الدهاء والمكر ممن يريدون الكيد له والمكر به. Idan yere be hakkene ke hoy gano watini سياسة حفظ النبض. Ke wano ŋa tuwano ma. Keni hoy gelli nan xaso a wano ŋa, sasa imme ga a wano ŋa. Kenni kan nan xaxaya. Nalli seren ŋa na digan paramparon kona dangani diga on benu an ga tu nanti i wara gana. Nalli na kun ko an ga muradun kitta moxon be. Yusufa a xunu i ri ken ɲa moxon di. I ti kan moxo, ko tuwanu ɲugo ga kondi moxon be, i ti gara kamma, i ti kan moxo, يا أبانا, yo haba, بمعنى يا أبانا المحترم, ya o haba daren ŋa. Yani Yaqubu darontaxun ŋa ke di, ما لك لا تأمنا على أخينا. Mani nan danga nan ga nto ku dunte ŋa xono o axin kamma. يوسف المحبوب. Yusuf ke be xanunte ŋa no su maxa. أي لما تخافون عليه وإنا له لناصحون. Manna an ga kanno o ku dangana kamma, o ku xa nuxudun xullo ɲa dangani. ونحن نريد له الخير ونحبه. O ku a xeeri munda dangani, o wa munda. ونشفق عليه, o hinnena a kamma. وما وجدنا في بابه ما يدل على خلاف النصيحة. O ku do Yusuf na laq, o ma ho ɲa raqen di. Ho ke be ga n xawa walla ho tana kamma ma ga nta nuxudun xullaxu. Yusuf ma ho ɲa o ku yi de. A ma ho ɲa ho ma dango da noxo su wa munda. Idan nuxudun xullaxu n baane ya ni. Amma hi be tana ga maxa o haba, ken to ku maxa. Idan i watini ke ya da سياسة حفظ النبض. Yaqubu renmu da ke dabari. O a xenun paxatin kiɲe. 39. 139. اللسان ليس دائما ترجمان الجنان، بل قد يكون ترجمان الأهواء. Neene ŋa a ti xanna diyandaana sondomen baane dangani. Haxatinu neene ŋa ɲaana xanna diyandaana ŋa. Yonki lungun xa ga dangani. Yonki lungu be ga ni Yaqubu renmun ŋa, i neenen ceheti ken ŋa. صحيح. 140. 140. التقرب برابطة الأخوة النسبية. قالوا يا أبانا، خاطبوه بذلك تحريكا لسلسلة النسب بينه وبينهم وتذكيرا لرابطة الأخوة بينهم وبين يوسف عليه السلام، ليتسببوا بذلك إلى استنزاله عليه السلام عن رأيه في حفظه منهم لما أحس البغي. Idan o da ke ko nan xaso. I da mani ɲa, i da ratinto ɲa kata Yaquba, i ti mani ya, ti a xa xundo habaxun ŋa. Na ko ya ken ni haba, i kun xa na a xi ɲa yi, kudo i ra ga Yaqubu baki hi ke kamma lagare, ki gelli faydanun ŋa lenki. 141، 141 ndi. تدرج الشيطان وتخطيطه في الدخول على ابن آدم. من مداخل الشيطان على ابن آدم أن يزين له الشر فيحسب أنه خير، a gelli shaytani roranu ɲugonu ya hadamarenmen kamma, ken ni a wa hera ɲa dabarini, na pala ɲa dabarini, a na ro hadamarenmen kamma. A heranu ɲugoni kannan xaxay, ho bure ŋa na ken ɲa yambana hadamarenmen kane. Ma ga ɲa yaxen kane nanti xeeri ɲani. Tahana a wa mirini nan kanun xala gara ɲana daga xeeri ŋa. A wa golle ke ɲana na toxo sikka immenta da maxa i na ho sire ɲa ɲana. Ke xa ni ho bure yi wa. Ken palle a na ri simme i bada simmayen ŋa. A na ri nimisi i bada nimisen ŋa. Idan hube ga kite lenki ke sora barkante di ken ni ke ay. Inshallah, kumbana Alla ga na duŋe, o na ri girinda, أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Amma kumbane, tafsirin ta dere, tafsirin na di kanɲayi. Kota su haqati laga saran palle, ar no batu laga. An na xeeri ɲaŋo dangani, ar na newo ɲaŋo dangani. Ko ano a hinu ɲugono ano ŋa, i laga do xasa ti gollin tanga ŋa, ar na golle no ndi su ko manten dangani. Ar na jida ɲo dangani, ar no rugi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.